Diida duguna daamotaagaa doonay wolayttattoy meto bushaashaa kallachchaagaa doonay wolayttattoy saata motore xoona araataagaa doonay wolayttattoy minila girayinna goy Anera makkiso Wolaytta televizhiiniyappe kaalliyo wodiya gakkida intte diyosan diyosan saruwa siiquwa intteyyo amottidi doommida anera makkisuwa. Hachchi awan diyo Gununo Hamuusi ambban de'eettees. Gununo Hamuusi ambban de'iyageeta anera makkisuwan hasheyiiddi qaalata oychchiiddi intti qassi televizhiiniya maskkootiyara nuna kaalliiddi pashkki giidi issippe takkana deettees. Lo wode nunaara aatteeta giidi qoppeettees. Gununo Hamuusi ambban de'iyageeta yuuyi yuuyidi hachchi qaalata oychchida hegaappekka koyruwan oychchido oyshay awuraatuwa giyogee woygiyogee yaagida. Awuraatuwa giyogee sima Wolaytta asay dumma dumma oyttaa dumma dumma qommo oyttay de'ees. Badalaa oyttay, daattaa oyttay, maldduwa oyttay dumma dumma oyttaa uukkees. Oyttaa uukkiiddi daattaa giyogee badalaa simattiya badalaa daaxxidi uukkiyo oytta malay bashiyappe googgidi woykko shuggiyo gishshawu keehippe bashiyappe kiyanawu metiyo gishshawu guuttaa koyro bashiyan wottidi keehinne ka'ennan diishin bashiyappe haa kessidi ho'ettidi woykko qiiba ka'anaanishin bashiyappe kessi simmidi zaarettidi qassi gaxan diyagaara munaqqi simmidi guye uukkidi wottiyogaa awuraatuwa yaagees. Awuraatuwa giyogee maldduwayyokka issi issi asay go'ettees. Maldduwakka uukkiiddi malddoy googgenna mala bashiyappe googgidi meqerettidi metenna mala giyogawu koyro guuttaa bashiyan wotti makkidi keehinne ka'ennan diishin bashiyappe kessi simmidi zaarettidi qa munaqqidi guye wottiyogaa awuraatiis woykko awuraataasu awuraatuwa yaageettees. Yaatin Gununo Hamuusi ambban de'iyageeti awuraatuwa giyogee woygiyogee yaagin woygiya zaaruwa immidonaashsha issippe kaallidi zaarettidi gayttana. Awuraatuwa ta erikke. Ane mala niyo ay malatii? Nu macca asay darotoo ootteettees awuraatuwa giyogaa. Erikke ta. Awuraatuwa giyogaa. Ta erikke awuraatuwa. Maliki? Erikke. Ane awuraatuwa giyogaa. Awuraatuwa giyogee badalaa beni daaxxiyo saatiyan uukki simmidi cammenna mala walakkiyogaa munaqqidi. Munaqqi simmidi? Cammenna mala? Walakkiyogaa. Walakkiyogaa. Guuttaa. Guuttaa waatiyoshi? Guuttaa uukkidi walakkeettees hankkuwara. Guuttaa uukkidi guye zaaridi munaqqeettees. Munaqqeettees. Awuraatuwa giyogee? Badalaara maldduwara yawu sarettay dees, shalkkoy dees, cora aynatee dees. Gin awuraatoy dummatiyoy coraappe ekkidi daaxxidoogaa bollan haraappe haraappe ekkidi gujjeettees. Sarettay naa"uba xalla I corabaa oyqqees. Awuraatuwa giyogee ubba qommuwa issippe gattoogaa giyogee? Hegaappe dumma. Naa"u heezzu malddoy dees gin harata erikke. Malddoy dees, badalay dees, hegeeta waatiyogee? Gattidi? Issippe gattidi? Gattidi qimamedan aybakko gujettiyabay dees. Tawu mabeennaagee yeenna. Awuraatuwa giyogee? Awuraatuwa giyogee? Awuraatuwa giyogee badalaa daaxxidi daaxxido badalaa cora loytti daaxxidi daaxxidoogaappe koyrottidi cammennaadan guuttiyo bashen wotti uukkidi hinkko daruwara issippe gattidi munaqqidi guyye uukkiyogee awuraatuwa geetettees. Cammennaadan ya googgennaadan bashiyappe kiyana mala giidi. Bashiyappe yawu googgennan kiyanaadan giidi. Awuraatuwa giyogee woygiyogee? Awuraatuwa giyogee koyrottidi asay badalaa daaxxidi daaxxido daattan minnana mala bashiyan labbe oottidinne olidi guyye an munaqqiyogaa giyogaa. Awuraatuwa geetettees hegaa. Ee. Awuraatuwa giyogee? Awuraatuwa giyogee badalaa daaxxidi uukkanaashin mal"o giidi xaa'i meemmo giidi koyrottidi labbi labbiyan uukkidi walakkiyogaa. Walakkiyogaa. Walakkidi uukkiyogaa. Awuraatuwa giyogee? Awuraatuwa giyogee koyro mule daaxxiiddi qassi bagga aggiigidi han daaxxiyogee de'ishin efidi bashiyan guutta keenaa wottidi haa zaaridi qa aara gattidi walakkidi gindidi qa minttettiyogaa giyogaa. Minttettiyogaa. Ee. Shuggenna mala. Shuggenna mala giyogaa. Awuraatuwa giyogee badalaa daaxxidi daaxxidoogaappe shaakki wottidi shaakkidi bashiyan lachchakidi aattidi yeggidi han qassi ashshidoogaara cammenna mala issippe gindidi bashiyan wottidi miyogaa giyogaa. Awuraatuwa geetettees. Awuraatuwa geetettees. Awuraatuwa giyogee badalaa daaxxidi daaxettidaagaa shaakki wottidoogaa issippe walakkidi mal"ana mala issippe walakki uukkiyogaa giyogaa. Aybaara walakkiyogee? Daaxxido badalaara. Daaxxido badalaara aybaara? Daaxxido badalaa shaakki ashshoogaara akka aara issippe. Ahaa, daaxxidi gaxan wotti gam"ettidi ahan daaxxidi diyogaara walakkiyogaa. Walakkiyogaa. Awuraatuwa giyogee woygiyogee? Awuraatuwa? Awuraatuwa giyogee issi asay yawu awudurattees woykko ceeqettees giyogaa. Ahaa, awuraatuwa giyogee ceequwa. Ceequwa, awuraatuwa. Awuraatuwa giyogee woygiyogee? Aldaades woykko otorettees giyoogaa. Aldaades woykko otorettees heeses giyoogaa. Eh. Ayyees giyoogaa. Awuraatuwa giyoogaa. Awuraatuwa giyoogaa. Awuraatuwa giyoogaa ta eraychchabeykke. Maliki? Niyo ay Coo malo Coo malo. Handates woy otorettees giyoogaa. Handates woykko otorettees. Eh. Awuraatus giyoogee? Handates woykko otorettees. Gaashi ane intte odite. Awuraatuwa giyoogee woygiyoogee? Awuraatuwa giyoogee nu wolaytta wogan gidikko hagee kase asay oottiyo wode badalaa unccaara gattidi sariyoogaa giyoogaa. Bilanddiyoogee? Sariyoogaa. Sariyoogaa giyoogaa. Ginddettaa. Uncaara oyttaara naa''aa gattidi. Hegaa heeran des giigissite ane. Oyttaara hegaa heeran des. Ayya yaatiyo. Giigo intte lemenna aggibeenna. Eish. Ane giigissite. Yaatiyo gishshawu awuraatuwa giyoogee. Awuraatuwa giyoogee oyttaaranne? Unccaranne xiilliyaranne naa''aa ginddidi oytta unccanne oyttanne issi kutta oottiyoogaa. Hegee ginddettaakka gaashi. Eish. Qassi hegaappe simmiyode awuraatuwa giyoogee karen akeeki baynna yelettida yeletaa awuraatuwa giyoogaa. Awuraatuwa. Hegee kabbadaas. Heexay? Hegaa tankka erikke. Maliki? Malikke hegaa. Awuraatuwa giyoogee? Awuraatuwa giyoogee beni daattaa uukkiiddi badalaa daattaa uukkiiddi uukkanaashin koyro issi guuttaa bashiyan intini gattidi hombbi hombbissidi simmidi zaaridi hankko munaqaara gattidi wottiyoogaa awuraatuwa geettes. Awuraatuwa giyoogee yaw badalaa daattaa tiya badalaa daattaa daaxxidi a uukkidi uukkiroogaara endegena uukkoogaa qa guye munaqqiidi haraara gattiyoogaa. Aybissi oottiyoogaa? Aybissi asay oottiyaba malatiyoogaa? Awuraatuwa? Bicha mal''anaassi. Hidayee duguna daamotaagaa doonay wolayttattoy metuwa bushaashaa kallachchaagaa doonay wolayttattoy saata motore xoona araataagaa doonay wolayttattoy minila girayinna goy. Gununo Hamuusi ambban de'iyageeti awuraatuwa giyoogee woygiyoogee yaagin immido zaaruwa kaallida allaxxida pashkki giida erennaageeti diikko qassi luxida kase hassayida eriiddi dogidaageeti diikko zaarettidi hassayida ubbankka nuna kaallidi de'iyo gishshawu wozanappe galateettees. Kaallidi qassi ambban de'iyageeta oychchido oyshay nu asay sima leemiso haasaya dumma dumma sohuwan haasayees. Haasayiiddi darobaa haasayees. Issibaa minttettanawu haasayees, boranawu haasayees, toochchanawu haasayees, ubba qassi yohuwa silissanawukka haasayees. Dumma dumma gaasuwan leemiso haasayees. Hagaappe qassi issoy nu asay leemisiiddi woygii gedee baynna shooshshay gassaa huuphiya kiyees woykko gassaa liiphiya kiyees yaagees. Hegaa giyoogee laafay guuttabay asi qoppibeennasaa gakkana danddayees giyo leemiso haasaya ehaana koyidi gees hagaa. Gedee baynna woykko tohoy baynna shooshshay gassaa liiphiya kiyees giyoogaa. Nu qa oychchiiddi woygido tohoy baynna shooshshay aybaa liiphiya kiyees yaagii nu asay leemisiiddi yaagida. Woygana diyoonaashsha? Issippe kaalloos. Nu asay leemisiiddi tohoy baynna shooshshay aybaa liiphiya kiyees yaagii. Deriya huuphiya kiyees. Deriya huuphiya kiyees. Tohoy baynna shooshshay aybaa liiphiya kiyees giyo? Asaa liiphiya kiyees. Asaa liiphiya. Kiyenna. Tohoy baynna shooshshay aybaa liiphiya kiyees giyo? Mittaa huuphiya. Mittaa huuphiya. Nu wolaytta biittan gassaa giyo mittay dees. Gassaa asay mi kallikko kunddees. Kushee tohoy wonzzi aggees. Shooshshay qa palattidi tohoy baynnaagee hegawu kiyees giyoogee gassaa xeeraa giyoogee yaw hanenna giyoogaa. Tohoy baynna shooshshay gassaa liiphiya kiyees gees. Tohoy baynna shooshshay aybaa liiphiya kiyees giyo? Tohoy baynna shooshshay yaw gassaa liiphiya kiyees. Gassaa liiphiya kiyees. Asay leemisiiddi gedee woykko tohoy baynna shooshshay aybaa liiphiya kiyees giyo? Hegaa ta erikke. Hegaa ta malikke ta erettenna. Tohoy baynna shooshshay mittaa huuphiya kiyees. Tohoy baynna shooshshay gassaa xeeraa kiyees. Kaaraa huuphiya kiyees. Tohoy baynna shooshshay Tohoy baynna shooshshay aybaa liiphiya kiyees giyo? mittaa liiphiya kiyees. Mittaa liiphiya kiyees. Nu asay leemisiiddi tohoy baynna shooshshay aybaa liiphiya kiyees giyo? Mittaa liiphiya. Tohoy baynna shooshshay aybaa liiphiya kiyees giyo? Gassaa xeeraa kiyiis yaagettes. Tohoy baynna shooshshay ayba xeeraa kiyiis gii? Ta hegaa erikke. Xoossoo neeni ashsha. Ane intte odite. Gedee baynna shooshshay gassa xeeri kiyees. Achchi baynna kuttiya gilla baynna worsso yaagettes. Asay leemisiiddi tohoy baynna shooshshay ayba xeeraa kiyiis gii? Tohoy baynna shooshshay tuussaa kiyiis gaadee? Tuussaa xeeraa kiyiis. Tohoy baynna shooshshay ayba xeeraa kiyiis? Mittaa xeeraa woykko tuussaa xeeraa kiyiis. Tohoy baynna shooshshay ayba xeeraa kiyiis gii? Yaw tohoy baynna shooshshay mittaa xeeraa kiyiis gees asay. Yaagidi leemisi. Tohoy baynna shooshshi ሲጀመር aybaanne kiyees denne tohoy baynna. Ekko ayba kiyiis gii leemisuwa asay ubbabaakka kiyiis gaana giidi gidenna leemisiyo asay dees. Tohoy baynna shooshshay hiqaa xeeraa kiyiis giidi leemisiyobay dees. Woygi ayba xeeraa kiyiis gii? Tohoy baynna shooshshay ayba xeeraa kiyiis gii nu asay? Yaw aybassinne huuphe liiphiya kiyiis giyo. Doonay wolayttattoy diiday duguna daamotaagaa doonay wolayttattoy wombetto bushaashaa kallachchaagaa doonay wolayttattoy saata motore xoona araataagaa doonay wolayttattoy mini laggiraayinna goy. Gununo Hamuusi ambban de'eettees. Dumma dumma wolayttatto doonaa qaalata dogettiiddi de'iyaageeta daro asay haasayennaageeta zaaridi oychchiiddi inttena luxissanaassi haasayissanaassi giyoogaa oychchiiddi eta zaaruwaakka kaallidi issippe de'eettees. Kaallidi qassi ambban de'iyaageeta oychchido oyshay naanno giyoogee woygiyoogee yaagida. Naanno giyoogee deexo, keehi wolqqaama deexo giyoogaa asay naanno yaagiis. Deexo giyoogee naanno giyoogaa gidishin ambban de'iyaageeti yaatin woygidona? Issippe kaalloos. Naanno giyoogee woygiyoogee? Naanno giyoogaa. Maliki yaani niyo ay malati? Erettenna. Ane ne mala naanno giyoogee. Naanno giyoogee orde giyoogaa. Orde, orde. Orde. Naanno giyoogee. Naanno giyoogee orde. Xeessay dummataakkonne ta naannuwa gin erayshin tookkin denddennaagaa yaw. Tookkin denddennaagaa. Deexo giyoogaa. Naannuwa giyoogee yaw orde keehi deexxiyaba giyoogaa. Wolqqaama deexxiyaba giyoogaa. Naanno giyoogee woygiyogee? Naanno giyoogee yoone issi baara gayttidi issi worenna shin coo gidi zaatiyoba zaachcha mala giyoogaa. Yashissis, yashissis, baabissis, yashissis giyoogaa. Naanno giyoogaa hachchi istta siyays. Mulekka siya erikke. Naanno giyogee guutta naannoy orddi ekkiis woygiyoo? Orddi ekkiis. Naannoy giyoogaa. Naanno giyoogee. Naanno giyoogee dimtseekka ooratta shin tawu malatiyaba gidikko anqqariis woykko. Anqqariis giyoogaa. Orddi ekkiis. Orddi ekkiis. Naanno giyoogee. Naanno giyoogee ooratta shin orddi ekkiis giyoogaa. Ayba ekkiis giyoogaa? Orddis giyoogaa. Ayba? Asay orddis giyoogaa. Naanno giyoogee. Naanno giyoogee. Naanno. Naanno. Naanno giyoogee issi deexo giyoogaa mala. Naanno giyoogee. Deexo likke. Deexo. Tankka deexo gaada ekkays. Naanno giyokko naanno giyoogaa deexxiyaba giyoogaa. Deexo naannuwa deexxees giyoogaa. Kabbaade giyoogaa. Deexxees giyoogaa. Naanno. Naanno. Kilefe akka erabeykke. Deexo giyoogaa. Naanno giyoogee issiba kabbadiyabaakka asay naanno gees. Deexxiyaba kabbadiyaba gees yaagees. Naanno giyoogee በጣም ክብደት የረዲያባ deexxidaba deexuwara በጣም deexxidaba naanno gees. Naanno giyoogee. Naanno. Naanno. Naanno እስካሁን siyabeykke erikke. Erettenna mokkara. Naanno giyoogee. Erikke taakka. Naanno giyoogee. Naanno giyoogee qeeri naatu lanqqo woykko naanna. Naanno giyoogee. Naanno giyoogee otorettidi wolqqaamiis giyoogaa. Wolqqaamis. Wolqqaamis asa bolli otorettidi wolqqaamis giyoogaa. Otorettis yee ha wolqqaamis ane giigissite naanno. Naanno giyoogee hiyyeesaa matan diyagaa gido kallidi otorettidi asa bolli aadhdhidaagaa giyoogaa. Aadhdhidaagaa. Aadhdhidaagaa giyoogaa. Doonay wolayttattoy diiday duguna daamotaagaa doonay wolayttattoy wombetto bushaashaa kallachchaagaa doonay wolayttattoy saata motore xoona araataagaa doonay wolayttattoy mini laggiraayinna goy. Gununo Hamuusi ambban de'iyaageeti nu oychchiyo oyshan allaxxissidi pashkki oottidi nuna doosona. Nuna qassi ubba hashetiiddi de'iyo gishshawu keehi wozanappe galatettees. Gaasoykka wolayttatto doonay nuugaa, xayiya qaalati nubaa, zaarettidi nuuni essana yaagiyoogawu nunaara hashetiiddi doosona. Nu oychchiyo oyshaa zaariiddi doosona. Zaaranaassi qassi maliiddi doosona. Ubbankka qa inttenakka galatettees kaallidi diyo gishshawunne. Maliiddi de'iyo gishshawu nunaara zaaruwakka zaariiddi giyoogaa televizhiiniya maskkootiyaara. Kaallidi qassi ambban de'iyageeta oychchido oyshay ane pashkkakka gi ekkana asay aappun asaykka erii giidi Wolayttatto doonan ane fin doommiya qaalata naa"aa gidiyageeta xeesite yaagida. Wolayttatto doonan fin doommiya qaali baa sima. Wolayttatto doona dumma dumma gidduwan gelana danddayees fi woykko paranjjatto woykko Inggilizettuwan F giyo machchallay woykko pitalee Wolayttatto qaalatun gidduwan gelana danddayeesippe attin doomettan gelana danddayenna. Doomettan fin woykko paranjjattuwan Fyan doommiya qaali baa. Gidoshin ane ambban de'iyageeti nuuni fin doommiya Wolayttatto qaalatuppe naa"aa gidiyageeta xeesite yaagin ay xeesana diyonaashsha? Issippe kaallidi zaarettidi gayttana. Wolayttatto doona gididi Wolayttatto qaala gididi fin doommiya ane qaalata naa"aa gidiyageeta tawu xeesa. Fin, pin gidenna fin. Pinetta. Finetta. Fin xeesettiya qaalata gastta. Fi gidenna pin, pi gidenna. Pi gidenna woykko paranjjattuwan Fyan xeesettiya qaalata. Wol paranjjattuwan F, Wolayttattuwan qassi fi xeesettiya qaalata ane tawu. Yaw pi, fi. Hagee al"o taappe. Fin doommiya Wolayttatto qaalata naa"aa gidiyageeta xeesa. Facaa. Facaa. Pitaliya. Pitaliya. Ane nu xeesa. Fin doommiya Wolayttatto qaalata. Firiixo. Firiixo. Fi. Haray. Firiixoppe hari baa. Ta zaaroy baa. Fin doommiya Wolayttatto qaali baa. Baa gaasoykka Wolaytta asay piippe haraa erenna, pii xallaa erees, fii erenna. Anddenya kifiliyan ta tamaarishin piinne fiinne xeeganawu iita metootida nu. Fya xeeganawu lemisale feresi giyode feresi gaanawu Wolaytta naati danddayenna anddenya kifiliyan. Silezi xade menttershshaa yaati oyqqiyode fii giidi hankkuwan fii giyagaa merissiis asttamaaree. Gaasoykka Wolayttattuwan F woykko fin doommiya qaalati baynna gishshassa giyogaa. Gidoshin ha'i qassi xeesana hara qaalata Amaaratto doonaakko yiyode xeesettees. Leemiso feres geettees. Fidel Wolayttattuwakko yiyode para. Nuna ubba barchcheyiiddi diya. Fin xeesettiya qaalay? Faashshaa giikko. Faashshaa. Filaa giikko. Filaa. Xeesettees. Wolayttatto qaala gididi Wolayttatto doona gididi fin doommiya qaalata ane tawu xeesa. Fin doommiya qaalata. Fila. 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 Haraakka koshshii? Naa"aa gidiyagaa. Naa"aa gidiyagaa. Penttisidoba. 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 Yaatiyogee pen doommiska. Pi. Pinttis. Issibaappe issiba aadhdhidi xaallidi pinttis giyogaa. Pinttis. Ane qonccissa. Fin doommiyagee. Fin doommiya qaalay. Pi gabeykke. Fin. Feres paraa woykko. Paraa. Pilaa woykko. Paraa. Pi gabeykke era. Fi gasta. Pinnis. Pinnis woykko pinttis. Ficaataa. Ficaataa. Filaa. Filaa. Firiixuwa. Firiixuwa. Hegeeta malatiyabata. Ane qonccissa. Pinccuwa. Pinccuwa. Pira. Pira. Harabay hassayettenna. Hageeti fin doommiyona woykko paranjjattuwan Fn doommiyona? Fn doommoosona ga qoppays. Pinccuwa giyagee, pira giyagee. Pi giyo qaalan doommiyagee? Pi gidennan dishin fi. Fi. Fi giyogee pituwa. Pituwa. Pituwa fitness giyogee Inggilizettuwankka hegaappe gelissa. Wolayttattuwan gasttenna. Harabay filaa. Wolayttan Wolayttatto doona Wolayttatto qaala gididi fin doommiya qaalatuppe ane naa"aa gidiyagaa tawu xeesite. Fin, pin gabeykke. Pi, pi gabeykke. Fi gas, fi. Finuwa. Filaa. Fi, finuwa. Filaa. Ficaa. Ficaataa. Wolayttatto doona gididi Wolayttatto qaala gididi fin gas, pi gabeykke odishin woykko paranjjattuwan F giyogaa. He fin doommida qaalata ane tawu odite. Baawa. Baawa. Fin doommiya qaali baay? Baawa. Ane intte odite. Wolaytta qaalan P fitalee woykko F koyro xaafetti erenna. Gidduwan xaafettees. Gidduwan xaafettees. F yo gidekke. Paranjjattuwan F. Wolayttattuwara fi. Hagan doommiya qaali baa. Doonay Wolayttattoy diidayee duguna daamotaagaa. Doonay Wolayttattoy wometto qushashaa kallachchaagaa. Doonay Wolayttattoy. በተለይ ha qaalateta luxissiya asatikka loyttidi luxissana koshshees. Darosan feenne p xeegiyoogee asaa metees woykko hagaa effiyanne fi xeegiyoogee. Yaatiyo gishshataassi xeegissiya asay koyrottidi luxissiya asay gamma luxettaa immiyaaba gidiyaakko asay hageeta shaakkidi erana danddayees giya qofay dees. Aybee oychchiyoogee? Leemisuwaassi naati ha'i hagee doonaa woriyoogaappe issuwa gaana danddayettees. Leemisuwaassi pudettaa, pila, penggiya geettes denne. Ha'i waani kwaanidi yelaga naati waani kwaani zammaanatettays giidikka go era pacappekka erettoko penggiya pudettaa giishin siyiiddi deettes. Hagaa malay qassi doonaa worees ba huuphen gaana danddayettees. Intte hageetuyyo ane ayba zoriya immeetii intte? Ha'i hagee ayba gaadii beni asay simmi wolaytta qaalaa haasaya cimati kinddoppe doommidi haasayiyageeti hagaa fiigidi menttershshaa dooyidi haasayenna. Hagaa menttershshaa dooyidi haasayiyogee baawa. Lemisale ha'i wolaytta qaalan bii giyogee xeesettees, vii giyogee baawa. Gartte qaala. Hegaadan ha'i hagee ha'i F woykko ne kase godan F woykko F giyogee hegaa erenna. Menttershshaa qum"idi haasayees woykko kammidi haasayees. Pilaa, picaata, pinniis giyogee haasayettees. Piriixis, dicca, piriixis giyogee haasayettees. Yaaniyo gishshaassi ha'i heetu doomettan fi giyo qaalay gidduwan xaafettiyagaa deesippe attin koyruwan xaafettenna. Leemisuwaassi hegaa giyogee muleera wolayttattuwan fin xeesettiya qaali baa giyogaa gidenna. Leemisuwaassi doomettan baappe attin gidduwan ayfiya gaana danddayettees, qefiya gaana danddayettees, pe attin qeppiya gookko, ayfiya gookko. Wolaytta moottaa giddon de'iya ambbaa aysotuppe issuwa gidida ubbakka qassi eesuwan diccaydda de'iya Gununo Hamuusi ambban de'eettees. Gununo Hamuusi ambban de'iyageeti hachchi aneera makkisuwan nunaara pashkki giidi allaxxiiddi ubbakka qassi lo"iya zaaruwa immiiddi inttekka nuna kaallishin lo"o wodiya aattida ubbankka nunaara issippe takkido gishshawu keehi wozanappe galatettees. Makkisuwa kaalettiyogan Mulu Turunggiya kameera baggaara Maatiyosa Masfini intte qassi nuna kaalliiddi issippe takkideta. Kaalliya wodiyan gayttanaashin saro siiqoy intteppe shaahettoppo. Saro takkite. Doonay wolayttattoy, saata motore xoona araataaga.